Leichal Radio Live Channel gi listener khudingmakpu taram nokchari ngasigi wari asigi mamingna POKMINADBI ECHE aduga wari asibu ibirakpana Moirangleima khuman adudi mayam punna wari asi taminarasi wari asibu taraba matungda wari asibu nungai natraga nungaite haibadu comment section da thambiramu Chingsel khulladugi khulakpa tombagi machaningolani lei khulakpagi yummadu irang langi leikoladu da machin manaw phamduna wari sanai Kombiraina Thoibiya mafam si phajadro yum asi thadoklamdai ra khangde pukning se yam nungsi ngasidi uru ba mafam khuding pangphada phase pangnung da nungsi Thoibina iche hayingdagi di ichi su satkrani yum se ichik haurani piklingai mafam asida chen chongduna sanami rakhibado nungsi ko iche yam nungsi ningsing lobada pukning se hena nungsi halle Thoibi marau leina Iche nangdi khul miyam amadi baji na suyam na nungsibi aidi baji na sunungsibi de khul miyam na sunungsidi hayeng iche luhongkhrasu baji gi nungsibadi halloi hena iche bu nungsikhini aidi nungsiba machet amata phangda mafam asida leihorani Kombiraina hey angawbi sidi baji na kaigi nangbu nungsiroi aisu nangsu baji gi macha ngaktani chapmana na nungsiribani apangbi sidi Adumna khanganu ko isi gidi baji na aphaba ina khunba nupa sinduna luhong dawri aigidi kadai karigumba amata tawbide baji na Thoibiya nangi su soidana baji na silakani se waganoba Thoibi wakhal da khalli aina pamli base atopa kana nate ichega luhong dawri ba punsiba mabu khaktani aina pamsaba mangonda leiraga khulla sida aina khwaidagi paisa paibi miyamgi makok thongna leibaduni Aduna tanjase manghan bayade Thoibiya kidawrage nangmuna sanungai tabra Iche ai kash tawde Iche na luhongkhrabasu inawbudi kawri isi edum lakani kaisu khanjilunu se nongwa khalena khanjila mali thawai si nungai te dei che lao si janga si lao nangna sadu yam chokthana uri hoi che machin manaw de imung da changmina khre Thoibi magi kada hangananda chatuna lei Ngasigi numisida tawhaudrabadi matam leitre ngasai ipuna pirakhiba ising ase matang chana sizana haudrabadi aina khallibase pungmangmangduna toani Thoibi wakhal pangkhanda khalli mana ujik pamlibasi machebu manghankhiba aduga mana mahut sinduna luhongba sini Numidangi matamni makhoi punna chak chaminai leimana Imagi kombirai kari haige ima Ichabu nang bajiga aiga nasiliba thaurang asi yaningdabrane kaishu khandide ima ga bajiga na jagi sinbibabu karigi yaroiduino ima aduni dana ichaside sisi nga si jasilu haiduna nga thongbudu kombiregi chaklukta hapi leima thoibida monsilaga seni nangsu jasilu hayengdine nangna thabak mayamse kochen dana hona dawribani ngasidi ngana pothau ko thoibiya tombana Kombirai kay hage baji sese ipa chak ingelaw Kombirai mapi tarai tombo sa pukning nungsibado phajilaga machada nungsina chak inbi ipa na iliba ahan bagi chakho masina ichagi punsida nungayay phabada oyuko sese ani subagi chakho masina ichagi maithong leitingliba momon minokto punsigi mangdabo oyu aduga ahum suba chakho masina Nangi kana wate pukning hanthaganu waraklaba matamda ipana ichagidamak leiri haibasi kawganu ko nakok phawba chiktana nungaina leyu ko ipagi kombirai Baji kapkanu ichana kappa pakjade to leimana kombirai to ose nangna dumna kappado nang baji nungai horaroi aroiba ahinga sida aikoi punna harau leiminasi to Ima lairi sidi to ose sese ima su ichabu chak inbige Kombirai leimagi manakta mukpham thai leimana sese ima ne iliba chak asina ichagi punsida lakadaba yeknaba kayabu ngakthokpa ngambo oisaru hayeng isana yum aduda khong thangjinba mikup adudagi imung aduda chak lan changba imung mara tapna khana chainaba yaudana Mahai yanbi yum madugi yumburembi oijaruroko imagi kombirai
ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯪꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯞꯅꯍꯧꯔꯣ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯦꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎꯗ ꯏꯟꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯏꯆꯦꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯈꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯕꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ, ꯍꯩ ꯑꯄꯪꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯂꯩꯃꯅ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯅꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯗꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯛꯏꯃ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯡ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯀꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯇꯨꯝꯃꯕꯣ? ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ? ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥ ꯀꯟꯈꯠꯅꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯦꯝꯂꯨꯔꯤꯅꯣ? ꯋꯥꯅꯕ? ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯗꯦꯗ꯫ ꯁꯦ ꯏꯆꯦ, ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯀꯔꯥꯏ, ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯇꯧꯏ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯈꯅꯥꯎꯁꯦ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯞꯇꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯈꯨꯆꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨꯁꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯈꯧꯔꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ, ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯨꯏ? ꯑꯩ ꯈꯅꯥꯎꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯏꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯆꯦ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯨꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯣ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯗꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯁꯛꯇꯤ ꯏꯆꯦꯒꯨꯝ ꯐꯖꯩꯅꯦ꯫ ꯀꯞꯀꯅꯨ, ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄ ꯄꯛꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯃꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯉꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯖꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯁꯥꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯒ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯨꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯔꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯐꯖꯕꯤ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯗꯨ ꯄꯣꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯞꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯣꯟ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ, ꯉꯥꯟꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯄꯨꯡꯊꯤꯟ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯎꯃꯪꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯅꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ? ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤꯅꯣ? ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯄꯣꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯈꯤꯛꯄꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯁꯤꯟꯊꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯉꯥꯟꯕ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯩ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯎ ꯃꯀꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯎꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯛꯂꯤꯕꯁꯤ? ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯝ ꯅꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯁꯤꯕꯨ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯣꯏꯕ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯦꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯌꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯃꯥ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯒꯤ, ꯑꯩ ꯈꯪꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯁꯤꯖꯟꯅꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ?
Kombirei mapi lepa leita sinthei. Asuk fattaba paapki thabak asibu machemaktada tauraba kayada phatriba manawno. Mabo sumna olenba ngamliba mahai haiba ipudu natana nangbo amona nangi asengba sakphamda purakpa ngamoi. Kombirei nganbagi khudai machida chiktuna chingi. Pakhatkano Kombirei, mapu mahakna nangbo kalurona ai maphamsida tharaklabani. Aduna mapu mahakna thaujanbirabadi nangbu soidana nangi hanagi pibamda hanjilangani. Ai haksing chanba icham chamba nupa amani. Adubu asengba chumbagidamaktadi lanthengnabada akiba leite. Aduga hauzik aikhoi ani nakhoigi yumda chatlurabadi nangi baji na aikhoi ani soidana hatkhigani. Aina nangi maramda haibasu thajabiroi. Aduna mahai haiba amaiba ipudu thiruba mathau tai. Maanatana phibam ase thugaiba ngamloi. Kombirei tamna tamna paikhallaktuna maikai amada yengi. Nganbasu Kombirei ni yengliba domda yenglui ching mayamgi marakta musuk muna leiriba chingda uba phangi. Masigi amamba ching asida lei haibro amaibado. Aina tabadadi ching asida chatluba mioi khuding lambi lamaknaduna yumda amona halakpa ngamde hainai. Adubu Kombirei, nangi damak aigi thawai ase tharabasu nangbudi kalamlage. Ngasigi numit asina tadringai nangi asengbasi mayamda utkani. Aingoda thajaba thambiyo Kombirei. Nganbana uchek adubu makhut khobakta tunghanduna khutna kalamana konsinduna chatli. Khara chatpaga lambida ahal oiraba hanuba amaga thingnarami. Ahal adu nganbana pairiba sanagi uchek aduda munna yengduna lei. Ipu, kariguma mata hangjage. Mafam asidagi amamba ching asibu karamna chatkani. Lambi khanglabadi amukta takpiyu. Ipu, ai mahai haiba amaibadugi manakta chattaba yadri. Karino ibungo, nangbu ngawrabro. Mafam adu asibagi leifamni. Mafam maduda mioi amata changba ngamba nati. Maduda leiriba amaiba, madu yamna phattaba, laigi manaini. Mioi bai khoigi wa ngangbang ngambagi sakti pumnamak mana manghallaga sa uchek olhanduna thambani. Mafam maduda chatpa khudong thiningai oigani ibungo, yumda hallo. Ipu, mafam maduda chattaba yadabani. Kanagumba amana mi amagi punsibu yamna akanma mahi sijanaduna uchek olhankhre. Aduna ai mabu kandaba yadabani. Lambi takpiyo ipu. Yengoi, masida uriba turel lasi, masigi oi thangmaromda chumna adumak chalo. Aduga hauriba uwa amadi pambi pumnamak, tumin karisu lengdana leiramlaba. Mafam madudagi haurabani, mahakki mahaina phajinba haiba. Madu khangu. Aduga, mafam maduda hek uba khudingmak minamba ngaktani. Mafam maduda thengnaba khuding thajaganuko cheksina chalo. Hoibu. Ahal adu nganbada yengduna leihawi, nganba amadi Kombirei lepa leitana lakpana mafam adu yaurakli, khangawdana un taraklami. Kaino, hasipu un taba matamlane. Khara chatpa hobaga umarum amadagi thoibigi khonjelna wa nganglai. Nganba, nangna purakliba sanagi uchek ado aingonda piro. Uchek adugi mahut nangbu khulgi khulak poihangi. Karigino, nangna karisu leitaba uchek adugi thawai khubak tahaplaga mafam asida lakliba. Karai, aingonda piyu uchek to. Karino, masigi khonjel sidi thoibigi natrane. Thoibidi umaksida kaidoriba. Kombirei nganbagi makhutta mayana kanna chii, masi thoibi nate mitrangi mayane haibagum. Nate, masi puma mahi haiba ipu adugi thawrangni. Masida ithajaba yade. Aibu mafam asidagi hankina bhotnaribani. Ai maning handuna chatloi. Masi haiduna nganba mamangnomda sum changsilli. Khara changlakpaga uri surung ama. Surungi changpham aduda mi makok kaya thetuna lei. Manung adudagi laison sonbagi khonjel sutai. Nganba kiba leitana manung tamna changsilli. Amaibana. Kanano. Nathwai thajaragi haiduna mafam masitamna laklibasi kanano. Aini ipu. Ipugi phatraba mai asibu manghangi khanna laklibani. Ipuna khulakpagi machanupi thoibida pikiba phatraba maigi ising adu pibiyu. Ising aduna aina purakliba sanagi uchek asigi thawai kangadoribani ipu. Hazimak piyo. Oh, apangba anga. Manadi machin magna hatkani hairambani. Adubu mahakki ningjaba thungbada hattana hundoklamlaba. Hai nupa, aina amurak sem kraba mahigi ising adu anirak hanna semba ngamde. Malem taibang pan sida leiriba kananasu mabu mi olhanba ngamloi. Oidaba ngangano ipu. Migi punsibu manghanaba lambida leiraga karigi kanbagi lambidi leite. Hojimak sengna haibiyu. Aduga uchek asibu mi olhanbiyu. Natrabadi surung asida ipu nangi aroiba oigani. Nathongna adi lei he ibo. Phare lambi amakhakdi takpa ngamgani.
Karai, ucektu aingonda pirau. Aigi mahayda yamna kanaba ucek oigani. Aduga, nangbuna, nangna pamjaba sana lupa, mani mukta hayo, nangna pamliba makai ay pige. Fattaba nangi naponaran amatay pamde. Ay kumbiragi punsibu kanba pami. Hayo ipu. Mahapu karamna fangani, madu haibiyo. Walor pigano, matam laysilaktra ipu. Phare phare. Nangna adu yawna mabu kanba pamlabadi. Phare. Umang asidagi khara hena sukpa mafam aduda changlaga pukri ama laibani. Pukri adugi mayayda makhom thokpa lay ama hawbani. Lay aduba hektuna uchek asida pithau. Aduga masana adumak phajaraklani. Hanagi phibamda hanjilakkani. Nganba waga makha taramda uchek adubu puduna thorakli. Amaiba aduna hairiba wa adu achumbani aranbani khanthadi adumak umanglomda changsili. Amaiba aduna kari mahaibu tawriba. Nganba sum changlakpana khara khajik sukpa mafam ama yauri. Somdana thoibi lohongbagi pijol setpa hauri. Punsibasu laktuna lairare. Nganbana mafam asidadi karisu laiba udena. Nganba koilai laiduna yengi laptakna lairiba pukri macha adu uri. Adubu mayayda hauriba lai adugi khara laptakna achauba nung amasu ising mayayduda lai. Masidi lambi amata laite. Mayayse karamna yogani. Kumbirai, nang hana mafam asida paikro. Ay uri asida yanduna nung asi phawba kumlage. Madugi matungda ay iruptuna laage. Kumbirai paikre nganba uri amada yanduna nung adu phawdi yaure. Ay ising asida kumlage. Atopa upay amata laite. Ima, ising asidi ungumna inge. Isapu maphamjinbagum tawre. Nganba ingkraba ising aduda thauna handa lay adugi manak tamna changsili. Uchin nachin yauraduna lay adu heklaga kumbirai da pithak pirami. Uchek adugi masada mangal ama ngalaklami adubu angakpani. Kumbirai mahi adu thaklaba phawba mi olaklamde. Karigino aina mi ondribase. Amaibaduna di mahi asi thakpaga mi ongani harakpani. Aduga wangang ba khakngamba. Nganba ay wakhal tari. Amaibaduna aykhoinida oidaba ngangbani. Amaibaduna semkiba ising aduna natrabadi aibu isagi phibamda amuk hanchilhanba ngamloi. Mana mafam asida tharaklibasidi aibu wangang ba khakngamhannabani. Adudi mafam asidagi yumda thuna makhandaba yadre. Chalasi kumbirai. Chalasi. Pungsing khajik tamak ngaire matam leitre nganba. Nganba ingkrabadudagi kanaba honabada awaba madi oi. Adubu ma kumbiraibu kaningbana awaba kongaidu mayuknari. Magi angamba pangal puthokduna ising adudagi karakle. Chasi kumbirai. Nganba kumbiraibu konduna umangdagi hathu hathu laklami. Nganba ingkraba isingda amadi mongsong kaya phawduna chatpana. Makong adu asokpa amadi chokthabana masadu loirabani. Adubu ma thauna handi. Khara chatpaga nganbadu amuk tusalli. Amo hawgatli khara hek chatpaga amuk tusalli. Kumbiraina. Nganba, nang aiga thengnarubadagi awapamda tari. Nang yamna waraba mali. Wadida kumbirai. Ay kashu tawde. Law chase thengkrani. Nganba wana wana umangdagi makhoigi khul yaurakli. Somdana punsiba mamdok mayayda phamkre. Thoibi masagi sakpham adu mingselda yengjaduna nokjai. Iche, nangdi siramani ko. Ngihakta ngairi. Aina kulla sigi khwaidagi sel paibi mau haibada oigadaba. Hojikti iche nang leitrabanina nangi nuksiba pumba aigi oire. Thoibi makhoi kharana tawduna mamdok romda puthorakle. Tanjaduda mama leimana machanupi atonbi thoibi bu koithi thiri machi sibu oknaba. Karomda leikrabano masi ngang sibo. Machi si puthokpasi yaunaba hairaga karaida bu changkrabano ba. Leima kasin mathungna yengle adubu phangdre thoibidu. Imungda thabak tawbi nupi amada hangi. Adusu udi hairai. Leikaigi mau amana. Indon. Maya marakta thongnaba hairakle indon su. Lai. Thoamo. Machi satkidawrena nungaitadana kaptana leikraba khangdene masibo. Kebiya. Aikhoi thoibido amukta thirau. Ai ma thiduna leiba matam moidre. Nang namtang muna yinglaw ko. Hoi indon. Ashimna leima thokre. Mamana thokpaga nganba hoina changlakpaga mapa chanai. Mioi kharana nganbabu mafam aduda changdanaba thingi. Nganbana. Aibu thingbigano. Hojik luongbana hankiba tare. Aibu changhanbiyo. Changba yaroi. Nganbaga muknaduna nganbana ngamduna manung changlakli. Nganba mamtok mayayda lepi. Luongbasi lepiyo. Mahak kumbirai nate. Nganbagi wadu tabada mayam pungangai amadi thachaba ngamde. Maduda lairibado kumbirai nate. Thoibine. Mahak mahai haibine. Tombana. Hai. Kaino nganbana ngangido.
ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯩꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯄꯥꯔꯣ ꯃꯥꯝꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯗꯤ ꯇꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯆꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯦꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯕꯥꯖꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯦ ꯕꯥꯖꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯤꯅꯦ ꯕꯥꯖꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅꯤ ꯕꯥꯖꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯤꯁꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯕꯥꯖꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯣ ꯕꯥꯖꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯥꯝꯗꯣꯞ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯕꯥꯖꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯕꯥꯖꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯐꯔꯦ ꯆꯦꯕꯥꯡ ꯑꯅꯤꯒ ꯈꯣꯔꯖꯩꯒ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯦꯛꯇꯨ ꯌꯦꯛꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ಮಿನಂಬ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯦꯛꯆꯒꯦ ꯕꯥꯖꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ಮಿನಂಬꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯤꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯕꯥꯖꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯩꯃ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯤꯌꯦ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯦ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯁꯥꯔꯤꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯤꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯉꯥꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯌꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯅꯆꯦꯃꯛꯇꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯁꯥꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯖꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯕꯥꯖꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯕꯥꯖꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯂꯩꯃ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯇꯔꯥ ꯅꯥꯎꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯆꯦ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯦꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯃꯍꯤꯛ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯖꯈꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯏꯆꯦꯅꯤ ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯪꯗꯕꯅꯦ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯪꯗꯕꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯄꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯐꯨꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦꯅꯦꯍꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯅꯪꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯆꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯅꯗꯤ ꯌꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯕꯤꯔꯣ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯒꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩ ꯀꯜꯂꯨꯔꯣꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯇꯥꯟꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ
Nate itaw-nganba. Nangna mahakki punsibu kanbibani. Mahakki punsigi khongloi nangna matik chabani. Aihangna nafamda kumbirei ase sinarabani. Lauksanbiyu. Nganba tumin laikhre. Punsibana nganbada koyek yetpirami. Mayamdo harau yengnarami kayada pukchel chawrabano haina. Punsibanasu yarabanina tombanasu nganbabu maya oina lausile. Nganba, ngasidagidi aigi lanthum pumba nafamda sinarabani. Icha kumbirei busu lauksanbiyu nganba. Kumbirei na. Nganba, nangna aigi asengba ipuroibani. Nangna aigidamak wakiba pumba aina punsigi kauzaroi. Mayamna hairibasi yabiro nganba. Nganba hoi haituna yari. Asumna harau kumbirei amadi nganba luhongduna laikhirami. Thoibidi phattaba wakhalna luchingduna laikhibana awafamda dumak laikhirami. Matang asida ngasigi pokminadabi iche hairiba wari asi loisinjare.